وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما واجعلنا من الصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Ayyukum bitahiyatil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, dirahmati Allah, apa kabar semua? Alhamdulillah. Baik, insyaallah pagi hari ini kita akan teruskan lagi ilmu tasawuf. Masih lagi kita mengulas tentang adab as-salat. Adab-adab ketika menunaikan salat. Masih ingat maksud adab di sini, tuan-tuan rahmati Allah, tuntutan yang patut kita lakukan, sama ada tuntutan tersebut hukum salat ataupun sunnah di dalam salat. Sama ada sunnah dalam salat itu sunnah hayat ataupun sunnah ketika kita salat itu sunnah ab'ad, seperti qunut pada waktu subuh, seperti duduk tasyahud yang pertama, yang ini kategori sunnah ab'ad. Dan selain daripada ini, yaitu selain daripada duduk pada waktu tasyahud yang pertama dan sampailah bacaan Allahumma shalli ala Muhammad atau Sayyidina Muhammad, ini satu sunnah ab'ad. Kemudian baca doa qunut pada waktu sholat subuh, ini juga sunnah ab'ad. Termasuk juga membaca doa qunut pada waktu an-nisfu al-akhir, pertengahan akhir daripada malam Ramadan, yang juga ayat dah baca pada waktu salat tarawih, dan termasuk dari waktu nazilah. Ini termasuk sunnah ab'ad di dalam salat. Fokus ya, untuk yang dah sunnah dalam salat, bukan sebelum dan selepas. Di sunnah ab'ad, kalau kita tinggalkan, maka tampuklah dengan sujud sahwi. Kemudian sunnah ab'ad tadi, duduk tasyahud yang pertama, sampailah bacaan tasyahud itu dengan salawat tadi dan qunut tadi. Yang kedua, rukun salat ada 13, ini masih kita ulas insyaallah. So selain rukun dan sunnah ab'ad ini, maka itu semua adalah sunnah hayat yang ibu ayah dah lakukan itu. Jadi apa bezanya sunnah ab'ad dengan hayat? Sunnah ab'ad kalau kita tinggalkan, maka dituntut dan ditampung dengan sujud sahwi. Tapi kalau sunnah hayat, salah satu maksud sunnah hayat ini sama ada sunnah dalam bentuk gerakan, seperti mengangkat tangan pada waktu takbiratul ihram, seperti meletakkan tangan di bawah dada di atas pusat. Yang ini sunnah dalam gerakan hayat, seperti membaca doa at-tawajuh ataupun doa iftitah sebelum al-Fatihah, itu namanya sunnah hayat. Maknanya kalau kita tak buat, jangan buat sujud sahwi. Jadi sunnah hayat bezanya tadi, kalau ditinggalkan sengaja ataupun tidak, maka tak dapat ditampung dah dengan sujud sahwi. Kalau ibu ayah anda secara sengaja melakukan sujud sahwi untuk sunnah hayat, maka salatnya batal dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Jadi sunnah ab'ad sahaja yang anda dituntut untuk ganti dan tampung balik dengan
sahwi. Tapi kalau rukun tidak ada istilah ganti dan tampung dengan sujud sahwi. Ini yang menjadi pembahasan kita lagi. Masih ingat tuan-tuan dan puan-puan, rukun solat ada berapa dalam bab fiqh tadi? 13. Kita sudah sampai kepada rukun yang berapa? Keempat. Rukun yang keempat. Alhamdulillah. So berdiri sudah kita jelaskan. Kemudian niat sudah kita jelaskan syarat-syarat sahnya. Masih ingat lagi? Kita bincang bab rukun ni yang pertama sekali dua perspektif ya, daripada bab fiqhnya dan juga tasawufnya. Untuk bab fiqh ni yang paling utamanya kita nak faham tu syarat-syarat sah setiap rukun. Jadi tuan-tuan dan puan, yang menentukan salat kita sah atau tidak bukan setakat ibu ayahanda dah komplitlah buat rukun itu. Tapi yang menentukan di sini dalam bab zahir ataupun dalam bab fiqhnya, kalau dan puan sudah sempurnakan tak setiap syarat-syarat sah rukun itu. Tempoh hari ada lebih kurang 16 syarat-syarat sah takbiratul ihram. Kalau kurang satu, maka tidak lengkap syarat itu, maka anda dan saya belum lagi buat rukun itu. Begitu juga, jadi berdiri tadi, niat, takbiratul ihram, dan kita sudah habis sampai kepada Al-Fatihah, betul ya? Al-Fatihah sudah kita ulas daripada segi hukum hakam zahir fikihnya. Apakah syarat-syarat sah Al-Fatihah? Nah, salah satu yang paling utama juga di sini, anda kena baca makhraj Al-Fatihah itu dengan benar. Makhraj dengan benar. Jadi jangan baca ha dengan ha. Jangan baca syadda dengan mad. Contohnya iya, ini yang banyak kena di sini. Jadi kadang-kadang orang itu dia lamakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Batal Al-Fatihah dia. Sebab dia bukan baca syaddah tu, dia baca mad. Jadi harus baca syaddah wajib. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan, ini syarat sah rukun ini. Kalau tak betul bacaan tu, bermakna berubah makna ayat Al-Fatihah tu, batallah Al-Fatihah tu, maksudnya batallah solat kita. Nah, senang ya. Nah, jaga satu solat saja ni. Ini kan lagi seumur hidup. Jadi saya terus terang, saya tegaskan dari awal ni, sebelum saya dan ibu ayah nanti nak menghadap pada hari hisab yang mula-mula nanti akan dihisab oleh Allah ni, satu persatu solat kita dulu ada banyak taklif, tuntutan dan larangan Allah. Ini hak Allah maksudnya. Tapi yang pertama sekali yang akan disoal oleh Allah dan dihisab solat kita ni. Yang pertama sekali sah tidak solat kita dulu. Kalau kurang atau tak sempurna, selagi masih sah, maka dapat lagi dengan izin Allah dan rahmat Allah ditampung dengan amalan-amalan sunnah kita. Tapi kalau satu saja solat kita salah rukunnya, atau satu solat saja kita tinggalkan dengan sengaja, na'udzubillah min dzalik, macam mana kita nak tampung dan tanggung jawab nanti di hadapan Allah? Masih ingat saya ulang bab solat ni ya, ibu ayah dan rahmat Allah, walaupun saya tahu ibu ayah dah memang dah faham sangatlah, tapi terkadang pada waktu berlaku masalah itu kepada kita, jadi kadang-kadang kita jadi dalam kabut. Contohnya pada masa kita atau keluarga kita sakit, ini paling saya nak sampaikan kepada anda semua, terutamanya bab solat. Bagi orang yang sakit, ya kami tahu Ustaz cara solat yang sakit, betul. Tapi ketika ada orang yang sakit terlantar nak di sini dia tak mampu dan nak urus diri dia, dan tak bolehlah dia nak basuh najis dia, kencing dia, nak berwuduk sendiri. Maka dalam hal ini jangan pandai-pandailah.
kita katakan tak apalah, nanti bagi dia sehat dulu, nanti baru qada, nanti baru solat. Ingat, solat hukum Allah, bukan hukum manusia. Jangan suka-suka hati nak ubah hukum Allah. Ini boleh kafir, na'udzubillah dzalik. Dan satu-satunya ibadah fardu yang Allah syariatkan kepada Rasulullah tanpa melalui wahyu dan Jibril ketika Mi'raj, apa dia? Salatnya. So saya nak tekankan apa di sini? Sebab saya mohon maaf, ini secara realiti yang berhubungan rahmati Allah, ada berlaku seorang suami dan istri yang diuji oleh Allah sakit. Ketikalah nak solat, tetap anda wajib lakukan selama akal dan taklif ada. Walau dalam keadaan apapun, selagi ada akal, wajib. Meskipun dengan gerakan hati. Jadi yang menjadi isunya tuan-tuan dan puan-puan, ini sangat menyedihkan. Apabila ada suami yang jaga istri atau sebaliknya istri jaga suami, kalau ia masih ada pasangan, sakit teruk contohnya, memang dia tak boleh nak urus sendiri dah. Maka pada saat itu kita tanya, ini solatnya macam mana? Dan yang saya sampaikan ini yang realiti, yang berlaku. Amat menyedihkan jawabannya, nak solat macam mana? Kemudian pun dia tak boleh, tak basuh sedikit. Dalam keadaan najis semua ni, tunggulah nanti bagi kesehatan ini dan lain sebagainya tuan-tuan. Dia cakap macam tu, tak berapa lama kemudian meninggal istri dia. Kalau dia tak qada pada masa sakit itu tuan-tuan rahmati Allah, macam mana tanggungjawabnya? Inilah kenapa kata Nabi, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli jannah. Ada orang yang pada sehat dia, waktu sehat dia memang kalau kita tengok di luar tu macam ahli syurga, tapi dah nak dekat-dekat ke nantian dia. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' wa ya'malu bi'amali ahli an-nar fa yakhudha. Asal nak meninggal dunia seminggu di bahari 2 hari, tak solat dengan sengaja. Dia ingat tak solat kerana sakit itu boleh mengganggu solat. Ibadah yang anda boleh tinggalkan pada waktu sakit dan boleh anda qada pada waktu yang lain, dia salah satunya puasa. Wa in kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Puasa Ramadan ketika anda sakit atau musafir boleh anda qada pada waktu lain. Solat musafir, nak sakit, nak terlantar, tak bergerak, tak boleh buka mata, ada tak akal? Ada. Tolong anda ya, yang dirahmati Allah, terutama juga melibatkan keluarga yang sakit, apatah lagi yang sudah di ICU contoh kritikal. Jangan anda melihat dan hukum ketika mata dia tak boleh buka, anda pikir dia tidak sedar. Dia saja tahu. Jadi tugas waris apa? Ingatkan saja dalam suatu solat. Dia sedar tak sedar itu bukan tanggungjawab kita dah. Tapi kalau dia sedar, dia dengar benda ni, dia tak kuat, ya Allah. Jadi kurang-kurangnya kita tolong membutuhkan. Jadi bab membutuhkan ini juga perlu dan wajib, bahkan kita belajar lagi bab bersuci. Nak wudu macam mana Ustaz? Tak ada orang nak membutuhkan. Anda belajar dan kita sudah belajar dalam mazhab Syafi'i. Ada duit? Ada. Anda boleh upah tak orang? Boleh. Tapi kenapa tak upah? Cik, upah orang membutuhkan tu. Apakah upahnya anda fikir bab haji sahaja? Masya Allah. Jadi tuan-tuan dan rahmati Allah, saya ambil sedikit yang bab ini. Oh ya Allah, dari awal macam penghuni syurga, tiba-tiba nak meninggal dunia 2 atau 1 hari, bahkan mungkin 1 jam, dah masuk waktu solat, akal dia ada, tapi sengaja dia tak solat. Karena kata Rasulullah, al-ahdu bainal 'abdi wasyirki bis-salat. Yang membezakan antara kita dan orang yang syirik dan kafir satu saja, meninggalkan solat. Satu-satunya ibadah. Kalau anda tinggalkan, atau siapa saja umat Islam tinggalkan, ini yang membezakan di antara kafir dengan musyrik ataupun dengan Islam. Ibadah lain masih lagi boleh, tapi kalau solat, jadi saya sampaikan apa? Ibu ayah anda, saya dan ibu ayah anda tak tahu ya, dan apa yang akan berlaku hari esok. Mana taksi ada? Ini hanya ilmu Allah yang tahu dalam bab gaib.
Hari esok, ke depan Anda dan saya tak tahu, keadaan kita pun tak tahu. Jadi, apa yang nak saya sampaikan di sini, Anda dan saya preparation. Pesan kepada anak saya sekarang. Waris, orang terdekat Anda. Kenapa? Tak harta, tanah semua Anda boleh wasiatkan sampai sewa lawyer. Tapi dalam bab ni, ramai orang tua tak perasaan tentang apa. Yang tak satu hari dia tidak akan solat, sepanjang hidup solat, satu hari dia tak solat, tapi taklif dia masih ada ya, akal dia. Nak jawab apa? Dalam kubur saya katakan pas dah macam mana dia di akhirat. Bismillah. Karena satu solat fardu yang Anda tinggalkan dengan sengaja, dia kata Al-Izz ibn Salam, Anda tak dapat tampil dengan ribuan solat sunnah Allah. Jadi, yang dirahmati Allah, sudah kita jelaskan rukun yang keempat, yaitu Al-Fatihah, syarat-syarat sah dia dalam bab fiqh, dan juga syarat-syarat ataupun makna dan rahasia yang tersirat dalam ilmu tasawufnya. Pada saat Anda baca bermula daripada a'udzubillahi minasyaitonir rajim sampailah waladhdallin. Kata Fakhrul Razi yang mengatakan ada 8 tingkat syurga tadi, bermula daripada a'udzubillah sampailah waladhdallin. So Anda hayati setiap bacaan zikir dan bacaan Al-Quran yang Anda baca itu, pahami dan hayati. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, kemudian bismillahirrahmanirrahim sampailah waladhdallin. Ingat, ketika waladhdallin, apa sunnahnya di sini? Sunnah hayatnya sakta. Jangan langsung baca amin. Sakta. Waladhdallin. Jangan amin langsung. Sakta saja. Baru amin. Untuk membezakan antara ayat Al-Quran dengan zikir atau doa. Amin ia adalah zikir dan doa. Sementara waladhdallin ia adalah ayat daripada Al-Fatihah. Jadi sunnahnya kata Imam Syafi'i, saktakan sah untuk membezakan. Bagi space itu maksudnya sakta, space sebentar saja. Kadar dia bacaan subhanallah. Kemudian yang kelima, rukun salat adalah rukuk, ya. Tapi sebelum saya ulas syarat-syarat sah rukuk ini, ada tak sunnah dia selepas membaca Al-Fatihah? Apa sunnah dia selepas membaca Al-Fatihah, tuan-tuan dan puan? Membaca surah ataupun ayat-ayat Al-Quran Al-Karim. Jadi membaca ayat Al-Quran Al-Karim kalau boleh aqalluha sekurang-kurangnya 3 ayat. Dan kalau baca surah, bacalah surah mana yang Anda mampu. Semakin banyak dan panjang Anda baca surah itu, semakin afdal lah. Jadi saya nak sampaikan juga di sini bab tasawufnya yang pertama sekali, sunnah membaca Al-Quran. Fiqhnya selepas Al-Fatihah Anda baca surah atau ayat Al-Quran, ini adalah sunnah ayat. Pada masa rakaat yang pertama dan rakaat yang kedua. Ini hukum fiqh dulu ya. Contohnya, kalau ibu ayah Anda sholat sendiri atau berjamaah, imam berlupa baca surah selepas Al-Fatihah pada rakaat pertama dan rakaat kedua. Contohnya dia sholatnya sholat isya, boleh tak ditampung dan diganti baca surah itu pada rakaat ketiga dan keempat? Boleh. Ini kata Imam Al-Baijuri dalam kitab Hasyiah Tubuh dalam Mazhab Syafi'i. Tapi kalau solat yang jahar, maghrib, isya atau subuh, imam terlupa menjaharkan bacaan Al-Fatihah dengan surah pada rakaat pertama. Jahar tahu ya ibu ya, dibunyikan Bismillahirrahmanirrahim sampai habis. Terlupa rakaat pertama itu. Rakaat kedua pun dia terlupa. So boleh tak diganti dengan rakaat ketiga dan keempat baca Al-Fatihah itu dijaharkan? Tadi rakaat pertama kedua tak boleh, tak ingat tak menjaharkan. Yang itu tak boleh. Sebab sudah merubah sifat salat. Tapi kalau surah atau ayat yang Anda terlupa rakaat pertama kedua, boleh Anda ganti dan ulang balik pada rakaat ketiga dan keempat. Tapi kalau bacaan jahar Anda terlupa waktu maghrib, menjaharkan, membunyikan bacaan Al-Fatihah dan surah,
tak boleh anda buat jahar pada rakaat ketiga ataupun keempat. Ini sudah merubah sifat salat tersebut. Baik, ini yang pertama. Yang kedua, sunnah hayat tadi, kalau anda lupa sampai habis salat, boleh tak saya nak sujud sahwi? Saya terlupa tadi baca surah atau ayat selepas Al-Fatihah rakaat pertama dan kedua. Perlu tak saya kampung sujud sahwi? Nah, ini jangan lupa nih, sunnah hayat tidak boleh. Ini baru membatalkan salat. Yang anda kena kampung tu kalau sunnah abad saja anda tinggalkan. Ya, sunnah abad saja. Jadi kenapa kita bincang tentang sunnah ni dulu sebelum masuk rukun yang kelima? Jadi Imam Ghazali disenakalkan daripada kitab Al-Arba'in fi Usuluddin. Yang pertama sekali, kita dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala bukan hanya untuk menunaikan salat, tapi juga menjaga dan memelihara salat. Hafizu 'ala salawat was salatil wusta. Walladzina hum 'ala salawatihim yuhafizun. Ayat ini menjelaskan bukan hanya setakat anda tunaikan salat saja, tapi kena jaga. Menjaga salat ini, kenapa? Karena yang menentukan nanti salat kita ini betul atau tidak dalam bab penjagaan ini juga tuan-tuan rahmati Allah. Karena Nabi mengatakan, man hafaza 'alaiha, siapa yang jaga dan pelihara salat dengan sempurna, dengan betul, kanat lahu nur. Nanti salat ini akan menjadi nur bagi dia, kemudian burhan menjadi penolong dia, membackup dia, dan juga an-najat minan nar, dan dapat menyelamatkan dia daripada api neraka Allah. Tapi man lam yuhafiz 'alaiha, Nabi tak kata siapa yang tinggalkan salat, tapi Nabi sebut siapa yang tak pelihara, tak jaga salat. Walaupun dia salat tapi tak jaga salat. Macam mana tu? Ini tadi salah satu tak jaga rukun salat tu. Termasuk orang yang salat tapi dia tak jaga syarat-syarat sah, Al-Fatihah, takbiratul ihram. Ini salat tapi dia tak jaga salatnya dengan betul. Man lam yuhafiz 'alaiha, siapa yang tak jaga salat, lam yakul lahu nur. Nanti pada hari kiamat tak ada nur, tidak ada penolong, tidak ada keselamatan bagi dia. Bahkan Rasulullah mudalik yuhsyar, akan dikumpulkan nanti orang-orang yang tidak jaga salat itu tuan-tuan bersama dengan Qarun, Fir'aun, Haman, wa Ubay bin Khalaf. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi apa kaitannya Ustaz bacaan surah ini dengan menjaga salat? Sebab kata Al-Imam Al-Ghazali ada 3 syarat supaya kita masuk kategori orang yang memelihara dan menjaga salat. Yang pertama adalah menjaga bersuci itu, bermula daripada wudhu dan bersuci. Kalau saya katakan bersuci, tuan-tuan puan, semua ya, termasuk pakaian, termasuk juga hadas besar, hadas kecil, daripada najis. Nih, yang pertama sekali kalau nak masuk kategori orang yang memelihara salat, maka sempurnakan dulu bab bersuci. Sempurnakan di sini apa? Masih ingat? Sama ada fardu dan rukun serta adab-adab dan sunnah-sunnah dia. Yang kedua, nak masuk kategori orang yang menjaga dan memelihara salat, kata Al-Imam Al-Ghazali, hendaklah an tuhafiz ala sunni salat. Ibu ayahanda dan saya hendaklah jaga setiap sunnah-sunnah di dalam salat, dan juga amalan-amalan zahir serta zikir dan tasbih yang ada terdapat di dalam salat. Maknanya yang kedua ni, kalau nak masuk golongan orang yang betul-betul memelihara salat, setiap kali dia salat dia mesti jaga dan buat semua sunnah, adab-adab dan hayat salat. Dan yang ketiga, menjaga ruh salat. Bagaimana menjaga ruh salat? Ini nanti akan saya ulas juga dalam babnya, tapi sedikit ya untuk kita kompletkan supaya kita masuk kategori orang yang memelihara salat. Kata Imam Ghazali, yang pertama ikhlas, dan yang kedua hudur al-qalbi. Hati kita hadir sepanjang kita salat, kita khusyuk,
dan ikhlas. Kalau ibu ayah anda lakukan salat dengan 3 perkara ini, maka tahniah. Dengan izin Allah, anda masuk kategori orang yang menunaikan dan memelihara salat. Dan orang yang memelihara salat, kata Allah dalam surah Al-Mu'minun, merupakan satu daripada tanda orang yang beriman. So kalau orang itu tak pelihara dan jaga salat, bermakna dia belum lagi kategori orang yang sempurna imannya. Jadi saya tambah sedikit bab tasawufnya tuan-tuan dan puan, supaya saya dan anda, kalau masa solat itu kita beringat kalau kita nak tinggalkan sunnah-sunnah itu. Jadi kata Imam Al-Ghazali, solat ini digambarkan seperti seekor haiwan ataupun satu orang manusia. Jadi kalau kita ambillah dulu contohnya seorang manusia. Seorang manusia di sini contohnya anda nak memberi hadiah al-wasifah, dayang, kepada seorang sultan. Jadi dayangilah solat anda. Maknanya apa? Setiap part yang ada pada badan tubuh jasad dayang itu, inilah berkaitan dengan part-part dalam solat anda. Jadi kata Imam Ghazali, niat dan ikhlas itu ruh dan nyawa dayang itu. Maknanya kalau anda dan saya memberi hadiah kepada sultan, contohnya seekor binatang yang cantik seperti merak cendrawasih, atau seorang dayang, tapi ketika anda bagi itu yang dah jadi mayat, dayang yang dah meninggal dunia, agak-agak apa perasaan sultan ketika menerima hadiah itu? Maksudnya apa? Kalau saya dan anda salat tidak ada ikhlas dan niat, tidak ada ruh salat itu, maknanya kita persembahkan salat yang mati kepada Allah. Itu maksudnya. Ini yang pertama. Jadi niat, ikhlas merupakan posisi dia seperti ruh dalam jasad. Tentu kalau anda memberikan hadiah orang yang dah mati kepada sultan, itu satu penghinaan ini. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian rukuk dan sujud itu, ini adalah bahagian anggota tubuh anda. Kaki, tangan, itu adalah bahagian sujud dan juga rukuk. Jadi anggota tubuh badan di sini seperti kepala, tangan, kaki, badan, ya, termasuk juga kaki dan tangan dan kepala tadi. Maknanya kalau anda dan saya salat tapi tak sempurna, tak betul rukuk ataupun sujudnya, ini samalah tuan-tuan dan puan memberi hadiah kepada sultan, seorang dayang yang hidup tapi tak ada kepala atau tak ada kaki, tak ada tangan, cacat. Ini bagus sekali perumpamaan diberi oleh Imam Ghazali ini. Ini penting ya dalam bab salat ini. Sebelum kita masuk dalam bab rukun, karena saya ada kaitkan dengan sunnah, supaya anda tahu posisi sunnah itu macam mana, dikiaskan, digambarkan oleh Imam Ghazali. Kalau rukuk, sujud ini kan tadi kan rukun, maka dia seperti bahagian kepala anda, bahagian tangan anda, bahagian kaki anda, bahagian kepala anda. Kemudian zikir-zikir yang saya dan anda baca, zikir dan ayat-ayat Al-Quran ini yang kita bincang nih, selepas salat atau selepas Al-Fatihah tadi kan kita disunahkan membaca surah ataupun ayat-ayat Al-Quran. Anda tahu zikir ataupun ayat Al-Quran, zikir kalau anda baca tasbih pada waktu sujud dan rukuk, kan anda baca Subhana Rabbiyal Azim itu. Dan bacaan Al-Quran itu tadi selepas Al-Fatihah. Anda tahu posisinya seperti apa? Posisinya adalah seperti kedua mata dayang. Maknanya kalau kita sholat, kita tidak jaga dan tidak sempurnakan bacaan Al-Quran dan zikir-zikir atau doa dalam sholat itu, samalah seperti kita memberi hadiah seorang dayang tetapi matanya tak ada. Bukan setengah buta, tapi tak ada dua matanya.
Ini tentu penghinaan. Saya mohon maaf tuan-tuan rahmati Allah. Sebab kita mengaji ini, ingat dua ya. Mungkin Anda pikir kami dulu belajar bab ngaji, bab salat ada bab macam ni. Sebab kita tak ada bincang bab tasawuf ni. Dua. Karena salat itu ada zahir dan batin dia. Jadi bukan hanya zahir sahaja. Ada amal zahirah, amal zahir, dan ada amal batinah. Itu amalan yang batin. Kenapa? Karena kalau kita tidak peduli dan tidak perhatikan bab batin ini yang tak nampak itu tadi secara tasawuf, ini samalah seperti ucapan seorang dokter ketika dia mengatakan, oh Dayang ini masih hidup, tapi tangan kaki buntuk, tak ada. Masih hidup, cuma tak ada kaki, tak ada tangan. Macam itulah kalau sholat kita sempurna sunnah dia. Nampak? Kita kan tak nak macam itu. Kita nak sempurna sunnah, betul? Begitu juga bacaan apa tadi? Bacaan zikir dan juga ayat Al-Quran. Kemudian memahami, menghayati setiap bacaan dalam ayat-ayat Al-Quran atau zikir sepanjang Anda sholat. Dan termasuklah menghadirkan hati Anda. Ini samalah seperti hidung dan dua telinga, kata Imam Ghazali. Jadi kalau Anda, saya dan saya sholat, baca nih Allahu Akbar, tidak ada penghayatan. Baca doa iftitah, tiada penghayatan, tidak menghadirkan hati Anda. Macam mana? Contohnya penghayatan. Kita dah bincang tiap hari dalam bab doa iftitah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Penghayatannya apa? Tidak ada yang lebih penting daripada Allah. Allah nomor satu. Bahkan daripada hidup saya. Sebab hidup dan mati saya semua persembahkannya untuk dia Allah. Dan buktikan, betul tak seluruh kehidupan kita, mati kita persembahkan lillahi ta'ala, hanya untuk Allah. Betul tak apa yang kita ucapkan takbiratul ihram, Allahu Akbar, ya Allah, engkau lah yang paling penting dan paling utama. Tak lagi yang lebih utama daripada engkau ya Allah. Tidak. Kenapa selepas takbir ada dunia? Ada pikiran tentang anak, pikiran tentang ini. Yang mana satu? Mana bukti? Lidah dengan perbuatan tak sama. Nauzubillah. Jangan sampai kita sholat tapi disebut orang yang sholat munafik, hipokrit, saya minta maaf, tapi ini bahasanya agak kasar dan itu hakikatnya. Jangan sampai. Nauzubillah. Lidah kita manis, cakap, tapi hati kita, pikiran kita sama sekali tidak melakukan apa yang diucapkan oleh lidah kita. Allahu Akbar. Sudah saya ulas nih. Penghayatan ya Allah, Engkau saja ya Allah. Yang paling utama, yang aku kasih, paling aku kasih bahkan daripada diriku, anakku, ibu, ayahku, semua harus Allah nomor satu. Qul in kana aba'ukum wa abana'ukum di surah At-Taubah ayat 24 Allah katakannya. Buktikan. Maknanya salah satu membuktikan bahawa saja ibu ayah Anda meletakkan Allah nomor satu daripada selain Allah. Ingat tak kita pada waktu selepas takbiratul ihram di bab dunia itu? Ini bukan isu dia, kita kan manusia pasti ada kekurangan satu, kan itu isu dia. Ya sekali dua itulah namanya itu proses untuk upgrade, betul tak juga yang ada rahmat Allah. Bukan selama hari ini ya kita banyak lain, tapi lepas ini tak. Sebab kita dah belajar tasawuf. Walaupun saya tidak mengatakan ibu ayah sebelum tidak belajar tasawuf, dah banyak mungkin ya belajar tasawuf sudah. Jadi penghayatan setiap bacaan zikir Al-Quran ataupun tasbih dalam solat itu, ini posisinya seperti mata, telinga dan hidung. Okey. Kemudian memahami, memahami isi kandungan tadi. Isi kandungan setiap zikir tadi. Kalau bacaan zikir itu seperti mata, telinga. Memahami dan menghayati isi zikir bacaan Al-Quran dan tasbih itu, ia adalah seperti alat mendengar. Jadi jangan sampai kita baca, ada mata tapi tak boleh melihat, ada telinga tapi tak boleh mendengar, ada hidung tapi tak boleh menghidup. Ini
Bagaimana keadaannya? Kalau orang yang salat, dia baca zikir, dia baca Al-Quran, tapi tidak ada penghayatan. Samalah ada mata tapi tak boleh melihat, ada telinga tapi tidak boleh mendengar. Jadi kesimpulannya kata Imam Al-Ghazali, salat ini pada asalnya adalah at-ta'zim wal ihtiram. Kita mengagungkan dan memuliakan Allah. Apabila kita mengabaikan dan meninggalkan adab-adab di dalam salat, tuntutan-tuntutan sama ada fardu atau sunnah dalam salat, ini sama maknanya kita menjadikan salat kita itu tidak betul-betul membuktikan kita yang memuliakan dan mengagungkan Allah. Saya ulang, salat asalnya apa dalam ilmu tasawuf? Memuliakan dan mengagungkan Allah. Salat yang bagaimana? Salat yang dipelihara, salat yang sempurna. Bagaimana salat yang dipelihara dan sempurna? Salat yang komplit dalam bab fiqhnya dan tasawufnya. Jadi kalau saya lakukan rukun-rukun salat, tapi saya tinggalkan dan tak buat sunnah-sunnah salat, ini sama maknanya kita kurang mengagungkan dan menghormati dan memuliakan Allah. Kita tidak masuk kategori maksimum betul-betul mengagungkan dan memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Boleh fahamkah ini ibu ayah dan rahmati Allah? Boleh faham ya? Saya pernah sampaikan, jangan ingat dulu ya ayam, ikan, sayur di pasar nanti. Fokus saja belajar, jangan bagi ruang untuk syaitan ni bawa anda ke mana-mana jalan. Fokus baca a'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tadi kita baca dah pada masa waktu masuk masjid dan sudah baca tempoh hari dalam tafsir. A'udzubillahil azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim minasyaitonir rajim. Okey. Jadi membaca ayat Al-Quran, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kata Ali bin Abi Thalib, man qara'a Al-Quran wa huwa qa'im fi shalah. Siapa yang baca ayat Al-Quran pada waktu dia mendirikan salat, maka falahu kulli harfin, setiap huruf dalam ayat Al-Quran itu kata Ali bin Abi Thalib 100 kebaikan. Ini bermakna bacaan Al-Quran di dalam solat dan di luar solat tak sama kelebihannya, tuan-tuan. Jadi kata Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, kalau anda baca ayat Al-Quran atau surah di dalam salat ketika anda mendirikan salat, maka setiap huruf, bukan setiap ayat. Kalau anda baca Qul huwallahu ahad, berapa huruf itu dah? Qaf, lam, ha, waw. Satu-satu huruf ini bersamaan dengan 100 kebaikan, InsyaAllah. Dan kebaikan serta pahala, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, jangan pandang remeh. Karena ini satu-satunya yang kita harapkan nanti pada hari kiamat. Kenapa? Untuk memberatkan timbangan kita ni, inilah hasanat kebaikan-kebaikan yang kita tumpuk dan kita kumpulkan ini. Yang menjadi isunya juga, ketika ada orang yang kata sunnah saja tak apa, pada hari akhirat kelak, karena mungkin mengabaikan yang sunnah-sunnah ni, tiba-tiba pada masa ditimbang amal ibadah dia sama beratnya. Tidak berat, lebih berat baiknya, tidak juga lebih berat buruk atau dosa dia. Anda tahu ini kategori siapa? Ashabul A'raf. Siapa Ashabul A'raf? Dalam surah Al-A'raf. InsyaAllah nanti dalam tafsir tidak jelas. Tapi maksud Ashabul A'raf, ketika ditimbang amalan saleh orang itu, man tasawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum, sama timbangan baik dan buruk dia. Kalimat A'raf ini maksudnya adalah tempat yang murtafi'. Makan murtafi', tempat yang tinggi, itu maksud A'raf. Fa yuda, ia diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala ma baina al-jannah wan nar. Betul-betul di tengah di antara syurga dan neraka. That's why Ashabul A'raf ni ibu ayah anda,
Ketika dia nanti berada di tempat itu, dia akan nampak dua-dua. Dia nampak macam mana dahsyatnya, azabnya penghuni neraka Allah. Jangan Anda kata tak takut. Anda nampak di permata Anda ada orang sidat mencabut, contohnya macam-macam orang sebelah tadi. Anda rasa takut tak? Itulah kaki dan lain sebagainya. Itu baru dunia. Dia nampak dan menghuni syurga juga dia nampak. Ya Allah, syahidullah. Ketika tengok ahli neraka, apa kata Rasulullah? Inna ahwan ahli nar azaban yaumil qiyamah. Dalam azab ahli neraka yang paling ingat, tak ada lagi lebih dengar daripada ini. Man lahu na'lani wa syirakani yaghli minhuma dimaghuhu kama yaghli al-dirjal ma yara anna ahadan ashaddu 'adaban minhu fa innahu ashad aw ahwanuhum 'adaban aw kama qala rawahu Muslim. Kata Rasulullah, seringan-ringannya azab penghuni neraka, termasuk yang paling ringan merasakan azab neraka ini Abu Talib, kata Rasulullah, pak saudara kandung Nabi adalah sama seperti nanti ketika dipasangkan oleh Allah dua selipar, dan pada waktu dia pasang tadi dua selipar di kaki dia, yahli min huma dimaghuhu, mendidih otak dia seperti mendidih air yang Anda masak di atas dapur. Macam mana mendidihnya air panas berubah, macam mendidihnya otak manusia yang kena azab neraka yang paling ringan. Anda boleh bayangkan macam mana yang paling dahsyat. Ini belum lagi zakum masuk ke dalam perut dia. Allah Akbar. Pernah saya sebut bab zakum tempoh hari. Jadi hasanat, bayangkan peluang kita untuk menumpuk-numpuk hasanat ini. Sebab ada dalam satu bab, kalau Anda rujuk dalam kitab Riyadhus Shalihin, Imam An-Nawawi meletakkan satu bab situ, bab apa? Al-haddu ala istiyaril khair fi awakhir al-umur. Perbanyakkan menambah amalan-amalan soleh, terutamanya pada masa umur kita ni dah nak dekat-dekat kematiannya. Maknanya kalau dah masa umur tu tua, terutamanya pada waktu seseorang sudah sampai umur 60 tahun. Sekali lagi saya akan bincang dalam bab sujud atau dalam bab rukuk ya, insyaAllah. Jadi pada akhir usia ni, tuan-tuan perempuan, tolong push, buatlah. Walaupun la tahqiranna bil ma'ruf syai'an walau antalqa akhaka biwajhin talib. Walaupun ibu ayah anda cuma tersenyum saja kerana Allah kepada sesama umat Islam, itu amalan soleh. Boleh jadi satu ni memberatkan timbangan anda pada hari kiamat. Terutamanya pada waktu akhir umur. Memang tak ada siapa yang tahu usia. Cuma dalam hadis ini ya, Rasulullah ada juga mengatakan, memberikan clue juga. A'mal ummati ma baina 60 wa 70. Umur umat aku ini lebih kurang 6 atau 70 tahun. Jadi berjaga ya, minta maaf ibu ya, bukan maksudnya orang yang sudah umur 60 tahun tidak dekat sangat-sangat, bukan itu. Seorang yang sampai umur 60 tahun lama lagi mati, bukan itu maksudnya. Tapi kalau dah 60 tahun tu dah, yang tu dah memang lah. Beza tak sama seperti orang yang 50 atau 40 tahun. Push lah. Saya tidak salahkan, saya tidak melarang anda nak push bab keluarga, anak, menantu, cucu semua, tapi ini masa juga untuk akhirat anda. Saya mohon maaf. Ada sedikit selfish ya untuk akhirat kita. Karena orang kita korbankan sangat di dunia ini, boleh jadi nanti masa kita dalam kubur seorang pun tak ada nak baca Al-Fatihah, seorang pun tak ada berdoa. Kita tengok kiri kanan kita, orang-orang yang masuk kubur, Masya Allah tingginya derajatnya, mulia betul dalam kubur tu. Kenapa? Rupanya doa anak dia tak berhenti. Yang kita mana yang anak cucu tak berdoa? Itu betul bulan depan, ujung bulan depan nanti itu beri tahlil, baru ada doa. Itu pula yang pimpin doa jadi khalifah bukan pula darah daging. Jadi, tuan-tuan perempuan, kalau boleh kita buat sendiri, kenapa nak harap orang? Buat apa yang anda boleh lakukan pada hari ini. Jangan tunggu. Kata Abdullah bin Umar,
Idza asbahta fala taqdiril masa. Ni topik dia. Nak buat amalan soleh, kalau anda berada pada waktu pagi, jangan tunggu sampai petang. Jangan ada istilah sak. Kenapa? Karena setiap yang mati pasti menyesal. Sekurang-kurangnya penyesal dia boleh tadi buat amalan soleh, tapi dia tangguh menyesal. Jadi tuan-tuan dan puan, kata Ali bin Abi Thalib, ini berkaitan dengan sunnah tadi ya, selepas Al-Fatihah, baca surah dan ayat Al-Quran. Maksudnya setiap satu huruf ayat Al-Quran yang anda baca ketika sholat, ini pahalanya 100 kebaikan. Bayangkan 100 kebaikan satu huruf. Kita tak tahu dosa kita ini berapa banyak, tapi boleh tak saya nak berterus terang, wallahi semua kita ini berdosa. Kullu bani Adam khata'in wa khairu khata'at tawwab. Jangan tak mengaku. Dan setiap anak Adam ini pasti maksiat dan berdosa. Satu maksiat yang kita lakukan, kita tidak tahu berapa berat timbangan buruk kita nanti itu. Beratnya. Nak mengimbang itu kena berapa banyak, berapa ribu kebaikan pahala. Nak perlu timbang tu. Nak balancekan dia. Dan Nabi juga mengingatkan, "Lau lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wa la ja'a biqaumin yudhibuna Allah fa yastaghfiruna ila Allah fa yaghfir lahum." Jadi kata Rasulullah, yang paling aku takutkan apabila ada umatku merasa diri dia pernah ataupun adalah peluang dan masa dia tak berdosa. Ini mustahil kata Rasulullah. Dan aku takut kalau ada umat aku yang merasa seperti itu. Kenapa? Karena kalau ada umatku yang menganggap diri dia ada satu masa dia tak berdosa, wah tidak berdosa, tak ada apa. Yang aku bimbangkan kata Rasulullah lebih teruk daripada ini. Sebab apa? Sebab orang yang mengaku tak berdosa, azabnya apa? Allah akan musnahkan kaumku. Kenapa Allah musnahkan? Apa salahnya? Kesalahannya apa? Sebab ketika saya dan puan-puan merasa ada tak melakukan dosa, ini sama maknanya saya dan anda semua merasa diri kita seperti malaikat. Dan itu wujud. Hanya malaikat saja. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Yang tidak melakukan dosa pun. Ini fitrah yang telah ditetapkan oleh Allah. Selain malaikat, jangan kata. Karena kalau ada sampai tahap anda berpikir seperti itu, ini hukumnya ujub, dan ujub ni yang menyebabkan Allah musnahkan kaum itu. Kalau dah Allah musnahkan, wala ja'a biqaumin akhar, Allah akan gantikan dengan kaum dan umat yang lain yang berdosa. Jadi di sini tuan-tuan dan rahmatullah, hadis ini nak menjelaskan kepada kita apa? Kesimpulannya banyak-banyakkanlah juga bertaubat. Ini saya akan ulas dalam bab rukuk ya sebentar lagi. Taubat dan tasbih jadi dan istighfar apa kaitannya? Baik, jadi baca Al-Quran. Dan kalau anda baca di luar salat, maka ianya tidaklah sama seperti di dalam salat. Jadi maka Al-Quran fi ghairi salat wa ala taharati. Kalau anda baca di luar salat dalam keadaan bersuci, maknanya anda tidak anda baca melalui dengan mushaf ya, bukan hafalan, dan dalam keadaan berwudu, bersuci, maka setiap huruf itu 25 kebaikan kata Ali bin Abi Thalib. Kalau anda baca Al-Quran yang anda hafal dalam keadaan tidak berwudu, maka setiap huruf itu satu huruf dalam ayat Al-Quran itu bersama dengan 10 kebaikan. Maknanya apa? Banyakkanlah peluang anda untuk membaca Al-Quran ketika salat. Terutamanya salat apa tuan-tuan perempuan? Salat qiyamul lail. Kenapa? Karena ketika Rasulullah SAW ditanya, ayyu as-salati afdal ba'da al-maktubah wa ayyu as-siyami afdal ba'da Ramadan ya Rasulullah. Dua soalan sahabat. Wahai Rasulullah, salat apakah yang paling afdal selepas salat fardu? Nah, amal yang paling afdal di sisi Allah itu adalah yang fardu.
Oke, selepas amal fardu kata para sahabat, untuk solat apakah yang paling terbaik sekali? Maka kata Rasulullah SAW, as-salat atau afdal as-salat ba'da al-fariḍah, salat fi jawfil lail. Salat yang Anda lakukan pada waktu sepertiga terakhir malam. Mana 1/3 lagi nak subuh, bagi waktu itu. Di situ tempat yang paling afdal untuk Anda menunaikan salat. Kenapa? Salah satunya adalah ketenangan, khusyuknya. Tidak sama seperti Anda salat pada waktu siang yang banyak dengan bunyi bising, keriuhan dan lain sebagainya. Jadi, salat yang paling afdal pada waktu qiyamul lail. Apa kaitannya dengan bacaan Al-Quran ini? Saya nak ulas bab bacaan ayat Al-Quran dalam salat. Karena kalau Anda baca ayat Al-Quran dalam salat, apatah lagi salat yang paling afdal selepas fardu, itu salat qiyamul lail, maka pesan Nabi, man qama bi 10 ayat. Kalau ibu ayah Anda dianugerahkan oleh Allah mudah dan taufik ya untuk Anda dapat qiyamul lail, baca sekurang-kurangnya 10 ayat Al-Quran. Karena Nabi mengatakan, siapa yang menunaikan salat malam selepas Al-Fatihah, dia baca 10 ayat. Atau 2 rakaat itu dia bagi menjadi 2, 5. Asalkan pada waktu sholat malam itu ada 10 ayat Al-Quran yang dia baca selepas Al-Fatihah. Apa balasannya? Lam yuktab minal ghafilin. Maka manusia ini tidak akan dicatat dalam golongan orang-orang yang ghafil, orang-orang yang lalai. Lalai, dia ni adik-beradik dengan lupa, tuan-tuan dan puan-puan. Bezanya, saya ulang, lupa di luar kesadaran kita, di luar daripada kesengajaan kita. Tapi lalai dengan sengaja. Tadi selepas sholat subuh, Anda ingat tak satu daripada amalannya bertafakkur, membaca Al-Quran? Ingat, tapi kenapa tak buat? Saja lalai. Anda tahu dah belajar tak selepas sholat subuh itu perlu baca zikir Al-Quran? Ya. Anda buat tak? Saya buat. Maknanya Anda orang yang taat, orang yang muqarrib, ingat, orang yang az-zakirun, ingat kepada Allah. Tapi ketika Anda tinggalkan, kenapa Anda tak buat zikir? Kan sudah belajar. Oh, lupa. Yang itu lupa, nisyan. Tak sama ya lalai dengan lupa. Yang dihukum itu, yang disoal itu lalai. Jangan pandang ringan bab lalai. Kenapa? Karena pada umumnya, tuan-tuan dan puan-puan, ini Anda boleh rujuk dalam surah Al-A'raf ayat 179. Tolong ingat dan beringat nih ayat ini. Penyebab utama bangsa jin dan manusia Allah azab dalam neraka Jahannam, penyebab utamanya apa? Lalai. Lalai menunaikan kewajiban karena dunia, karena keluarga, karena ini, karena semua kewajiban dia kepada Allah. Lalai. Apa kata Allah? Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulub la yafqahuna biha wa lahum a'yun la yubsiruna biha wa lahum adhan la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Ghaflah, lalai maksudnya. Kami kata Allah sungguh akan benamkan dan bakar di dalam neraka Jahannam itu nanti 2 bangsa makhluk ni kata Allah, jin dan manusia. Ketika mereka hidup di dunia dulu kata Allah, aku anugerahkan hati, akal, kemudian aku anugerahkan pandangan, dan aku anugerahkan juga pendengaran kata Allah. 3 ni alat ya untuk menjemput hidayah Allah. Alatul hikmah namanya. Tapi sayangnya bangsa jin dan manusia, anak Adam ini ramai tak gunakan 3 nikmat ini kata Allah. Maka orang yang ada mata, telinga dan akal, tuan-tuan dan puan, kalau dia tidak gunakan untuk bab akhirat, tidak
dia gunakan untuk perkara-perkara dituntut oleh Allah, ulaika kal an'am, mohon maaf, maka mereka sama seperti binatang ternak. Lembu ada mata tuan, ada telinga, ada otak, tapi boleh tak dia melihat mana yang baik dan buruk? Boleh tak dia mendengar nasihat? Boleh tak dia berpikir tentang akhirat? Kalau manusia diberi oleh Allah 3 ni, tapi tak dia gunakan betul-betul untuk memikirkan akhirat, tak mati dia sama seperti itu. Bahkan kata Allah, balhum adall, bahkan manusia yang tak menggunakan 3 nikmat ni, kata Allah, lebih sesat daripada binatang ternak. Kenapa? Kalau kambing Anda bawa ni, Anda tarik leher dia, di depan dia ada sungai, Anda nak masukkan ke sungai itu, agak-agak dia langsung ikut atau dia tahan dulu? Takut tak dia? Ada api di depan tu, Anda tarik dia. Lembu saja Anda nak sembelih, dia tarik, dia tahu dan disembelih. Betul tak? Dia tahan ni, takut ada api di depan. Kenapa Allah kata manusia lebih sesat? Bayangkan manusia yang dah tahu pada akhirnya nanti pada hari kiamat akan kembali kepada Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan sama ada dia masuk menjadi penghuni neraka ataupun masuk ke syurga Allah. Salah satu penghuni neraka tak rasa takut apa-apa. Maka mereka lebih sesat daripada binatang ternak, kata Allah. Binatang ternak api dunia saja kita takut, itu tak ada akal. Tapi manusia ada akal yang jauh lebih dahsyat api neraka Allah. Ulaika humul ghafilun. Siapa tuan-tuan dan puan? Golongan yang lalai. Golongan yang lalai. Jadi banyak sekali punca manusia lalai, maksiat terutama yang tidak bersyukur kepada Allah. 3 yang saya sebutkan tadi. Mata melihat, kemudian telinga mendengar. Mendengar apa? Mendengar agama Allah, mendengar nasihat, mendengar petunjuk Allah. Karena Anda nak berilmu, kena ada 3 ni. Membaca dengan penglihatan, mendengar dengan telinga tadi, dan juga dengan akal, berpikir akal alat untuk kita belajar dan berfikir. Tapi Anda rujuklah dalam surah Al-Mulk ayat yang ke-10. Ini Anda baca tiap malam ni. Jangan lupa ya, setiap malam baca surah Al-Mulk. Kalau nak Allah selamatkan daripada azab dan juga fitnah kubur. Apa kata Allah? Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Allah yang telah menciptakan kita, mengadakan kita daripada tiada. Dan Allah juga wa ja'ala lakumus sam'a, pendengaran dalam bentuk singular, mufrad. Wal absar, Allah juga menciptakan penglihatan dalam bentuk jamak, singular, plural. Dan wal afidah, qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah qalilan ma tashkurun. Jadi nanti dalam tafsir kita akan bincang. Ini saya nampak dalam tafsir Al-Wasit dari Imam At-Tantawi. Kenapa ayat ini pada waktu as-sam'u, pendengaran, Allah menggunakan kalimat mufrad, singular, satu pendengaran. Tapi kenapa pada waktu penglihatan dan akal serta hati Allah menggunakan kalimat plural, jamak? Kenapa dalam melihat jamak bentuk perkataannya, tapi kenapa dalam mendengar satu saja bentuk perkataannya? Ini karena ada tak bezanya Fir'aun atau Abu Lahab dan Abu Talib ataupun juga Abu Jahal mendengar risalah daripada Rasulullah kepada Musa? Maknanya ketika Rasulullah menyampaikan risalah dan dakwah, beza tak dakwah kepada Abu Talib, dakwah kepada Abu Lahab, Abu Jahal dengan dakwah kepada para sahabat yang lain? Saya mau tanya dulu. Sama betul? So yang dia dengar semua sama, tak ada beza. Tapi cara pandang mereka ketika mereka sudah dengar itu, dan cara akal mereka berpikir, ya itu yang tak sama. Itu kenapa Allah jamakkan dan pluralkan perkataan, pandangan dan hati. Karena manusia ini, ibu ayah dan semua
Ada beza tak yang ada dengar daripada saya? Sama? Tak, yang ada dengar suara tadi sama tak? Benar sama ya? Tapi cara pandang Anda dan cara berpikir Anda tak sama. Ada yang seperti yang ngantuk, ada yang tapi tak ada yang cakap. Baik, ibu yang dirahmati Allah, baca ayat ya. Kalau pada waktu malam, kurang-kurangnya kalau Anda dapat 10 ayat. Dijawab pada persifatan lain. Kalau Anda baca 100 ayat, Masya Allah, Anda belum muqarrabin, orang yang dekat kepada Allah, wali Allah. Kalau Anda baca 1000 ayat minal muqarrabin, Anda menjadi golongan manusia yang paling banyak diberi kemewahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua kata Rasulullah, dah dekat-dekat lagi di hari apa? Hari maksudnya bulan Muharram. Afdal asyam ba'da Ramadan, sebaik-baik puasa selepas Ramadan. Asyam fi syahrillah al-Muharram, berpuasa pada bulan Allah al-Muharram. Di sini ini saya jelaskan, puasa pada bulan Muharram, jangan sampai Anda berpikir hanya hari Asyura. Dalam bulan Muharram itu, kalau boleh Anda buat puasa full sebulan, Masya Allah, sebaik-baik puasa. Tak ada lebih baik lagi selepas Ramadan. Yang Anda lakukan puasa sebaik-baiknya di bulan yang 12 Allah ciptakan itu, selepas Ramadan. Jadi jangan ketika masuk bulan Muharram Anda tunggu hari Asyura atau 9 Tasu'a. Betul, satu daripada kelebihan bulan Muharram ada hari Asyura, tapi puasa bukan hanya pada hari Asyura. Rujuk. Sekurang-kurangnya apa? Puasa Isnin Kamis. Ini yurfa' al-amal. Amal kita diangkat pada bulan Muharram, subhanallah. Puasa bayd, puasa putih, hari ke-13, 14, 15 hari bulan Muharram. Atau puasa asud, puasa hitam, hari ke-20, 8, 9 dan juga 30. Kalau komplit, kalau tak komplit 29, 27, 28, 29. Atau puasa Nabi Daud, selang hari. Dan ini yang paling afdal, ya, yang paling afdal sekali. Puasa Nabi Daud kan yang paling afdal sekali. Jadi saya maksudkan dari keseluruhan. Kalau memang mampu Anda sepanjang Ramadan, sepanjang Muharram puasa, kenapa tidak? Tak ada larangan. Bahkan kata Nabi, afdal asyam. Nabi tak sebutkan dan khususkan beberapa hari. Bulan Allah, semua bulan ciptaan Allah, tapi satu bulan ini saja Allah disebutkan dengan lafzul jalalah, nama Allah. Sama seperti masjid rumah Allah tak? Tapi kenapa Masjidil Haram saja disebut Baitullah? Unta sama tak ciptaan Allah? Semua sama. Tapi kenapa unta Nabi Saleh yang menjadi mukjizat dia disebut naqatallahi wasuqiyaha faqaddamu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidambihim fasawwaha wa la yakhafu 'uqbaha. Unta Allah, rumah Allah, bulan Allah, satu-satunya 12 bulan yang Allah nisbahkan bulan Allah hanya Muharram. Masya Allah. Jadi salah satu ibadah yang paling afdal untuk ibu dan saya lakukan apa? Puasa. Baik, kalau saya tanya, ini pernah saya sampaikan nih. Kalau sekiranya, mohon maaf ya, kaum wanita yang berhalangan, tiba-tiba dengan izin Allah, kebetulan pada hari Asyura atau awal hari Isnin, hari puasa putih itu berhalangan, ada udzur syara, jadi tak dapatlah pahala puasa. Betul ibu? Tak dapatlah yang pahala puasa. Boleh tak dia buat amalan yang boleh mendapatkan pahala puasa? Apa? Bagi? Masya Allah, ini ustazah. Lapang hati saya, alhamdulillah. Seronok saya dengar. Gimana orang puasa? Sebab ilmu ni perlu juga dihafal. Kata Imam Ghazali kitab Ihya Ulumuddin, awal al-ilmi al-istima'. Nak dapat ilmu yang pertama sekali, cara dia adalah dengar betul-betul. Jangan kita berbelah.
Yang kedua, al-insaf, diam. Jangan bercakap kalau tengah belajar. Yang ketiga, al-faham, faham. Ini makna faham akan datang selepas anda dengar dan diam. Sebab itu kenapa mengaji dan tahu tapi tak faham. Rupa-rupanya ibu ayahanda mengaji tapi sak-sak dengar, sak-sak tak dengar. Ini jadi tak faham. Jangan mimpi boleh anda faham ilmu itu dengan izin Allah. Kalau tak buat kedudukan itu, faham dan dengar, diam dan dengar. Baru yang ketiga faham. Dan yang keempat baru amal. Yang kelima al-hifz. Anda hafal macam tadi, alhamdulillah hafal dengar. Dan yang terakhir an-nashru. Anda sebarkan dan sampaikan. Okey, selesai ya dalam bab sunnah. Karena saya nak bincang keseluruhannya, bukan hanya setakat rukun sahaja. Karena sunnah dalam solat ini juga bahagian yang penting di dalam solat. Bahkan bukan cara-cara. Kalau anda samakan seperti binatang yang elok ataupun satu hadiah daripada manusia seperti dayang tadi, kalau anda tak lakukan sunnah tanpa penghayatan dalam sunnah itu, ini samalah memberikan hadiah dayang itu kepada sultan dayang yang cacat. So maknanya apa? Kita tak nak ibadah yang kita lakukan itu ada cacat dan kurang dia. Inilah tujuan kita bincang. Kemudian rukun yang kelima, bab fiqhnya dulu adalah ar-ruku'. Jadi ruku' ini merupakan rukun dan secara syarak. Karena ruku' apapun yang ada sebut dalam istilah ilmu syarak, dia ada dua. Sama ada menurut bahasa definisi dia atau menurut syarak. Jadi yang kita belajar ni dalam agama semua berdasarkan syariat, bukan berdasarkan bahasa. Contohnya apa? Contohnya as-salat. Salat, kalau anda dengar, maka anda kena tanya dulu, salat yang anda maksudkan ini dalam bahasa Arab atau salat dalam syarak? Apa bezanya? Karena salat dalam bahasa Arab maksudnya doa. Doa itu salat. Tapi dalam syarak, aqwal wa af'al muftatahatun bil takbir wa muhtatamatun bil taslim. Yang itulah gerakan salat bermula dengan takbir dan berakhir dengan salam. Yang itu definisi salat secara syarak namanya. So ruku' definisi dia dalam syarak. Karena ada juga bukan syarak dalam bahasa ruku'. Cuma dia inkhinas. Dia ruku' tapi dia tinggikan, lehernya ditinggikan. Orang kata dia ruku' juga. Jadi kita bincang dulu dalam bab syarak. Makna ruku' ni an yanhaniya al-musalli. Orang yang salat itu dia membungkukkan badan dia. Jadi kadar bungkuk ni rukunnya ya, ibu yang dirahmati Allah, boleh anda sampai ni tapak tangan ni rohataihi ke rukbataihi, tempurung lutut tu. Kadar dia. Jadi bukan kita ada dua bahagian, perut jari dan tapak tangan. Rukuk kaitannya bukan perut jari. Kalau anda rukuk, anda rasa boleh sampai ni perut jari anda, tapi tak sampai di sini. Karena yang di rohah tapak tangan ini di sini ke lutut, bukan perut jari. Jari belum sampai ke rohata ini, tapak ya. Dan yang kedua, adakah wajib saya meletakkan ni perut tapak tangan ni ke lutut? Dia tidak wajib. Tapi anda wajib yakin yang anda bungkuk tu memang tangan anda boleh sampai ke lutut ni, tapak tangan tadi. Bukan, tak cukup ya perut jari tangan sahaja. Ini rukun dia.
minimumnya. Anda membungkukkan, tapi jangan bungkuk macam ni. Ini namanya inhinas. Bungkuk dan rukuk inhina macam ni. Jadi dah sampai ni saja. Ni ya, tapak tangan tadi. Kalau Anda tak letak pun tak apa. Cuma kan meninggalkan perkara sunnah. So Anda letakkan. Kadang ada orang yang solat tapak tangan dia berjari yang sampai. Dan memang membungkuk itu pula tidak terlalu membungkuk. Ini saya sampaikan kenapa? Karena kata Rasulullah, Inna rajula la yusalli 60 sana. Jadi dalam bab rukuk, dalam bab sujud, semua rukun solat. Seseorang ada yang solat 60 tahun, kata Rasulullah, la yuqbal minhu salatun wahidah. Satu solatnya pun tak diterima oleh Allah, ya Allah. Kenapa? La'allahu yutimmu ruku'ahu wa la sujudah. Orang tak diterima solat yang 60 tahun, dia kata Rasulullah, sepanjang dia solat tu, ketika dia solat dia sempurnakan rukuk, tapi sujud tak sempurna. Dia sempurnakan sujud, tapi rukuk tak sempurna. Tak sempurna rukuk memang batal. Maknanya dia tidak buat setiap syarat-syarat sah. Jadi kita akan bincang apa syarat-syarat sah rukuk itu. Rukuk semua tahu itu rukuk, tapi syarat-syarat sah dia. Dan rukuk ini saya ulang kepada kita semua tuan-tuan dan puan, yang Nabi sebut dalam hadis, ada orang yang 60 tahun solat tak diterima satu pun solat dia karena rukuk tak betul, atau karena sujud dia tak betul. Bab sujud pun kena berhati-hati. Ya, ketika Anda sujud dan melekat satu pasirkah di sini, maka Anda sebelum nak sujud sekali lagi itu pastikan Anda buang. Kalau tidak, Anda sujud di atas sesuatu yang bergerak mengikut pergerakan Anda. Ini nanti dalam bab sujud. Nampak-nampaknya dah paham semua ya bab salat, insyaAllah itu ya. Boleh ya? Boleh. Jadi rukuk. Yang pertama apa? Syarat rukuk tadi. Jadi makna rukuk sudah tahu, membungkukkan badan sehingga sampai rohataini ya. Rohatain, dua tapak ni perut, bukan dua jari. Dan ini minimum dia. Kalau nak paling sempurna rukuk tu, maknanya tulang belakang dengan leher tengkuk sama, lurus, ya, bukan kepala, hati-hati, leher. Jadi leher dan belakang dengan ini. Kalau ini tinggi, tak masalah. Asalkan tengkuk Anda dengan tulang belakang sama. Ini yang paling perfect rukuk dia, yang paling sempurna. Jangan terlalu ke bawah ke sana kepala tu. Jangan terlalu ke bawahkan, walaupun dia sah tapi dia menyalahi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, dalilnya ini sudah ada ya dalam Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita fokus kepada syarat sah dulu. Yang pertama syarat sah dia, ini yang saya ulas tadi, al-inhina. Hendaklah membungkukkan tadi sampai tapak tangan dia ke lutut dia. Saya ulang, tidak boleh ya perut jari. Tidak boleh kadang hanya sampai perut jari, tapi harus tapak tangan. Yang kedua, syarat sah dia, hendaklah niat dia ketika rukuk itu untuk rukuk dan ibadah sahaja. Kadang ada orang yang rukuk, selepas dia berdiri lama, imam contohnya baca ayat yang panjang, lepas tu nak rukuk, dia jadi niat macam nak merehatkan tulang belakang dia. Yang ini tak sah tau. Dia wajib niat membungkukkan tu pada waktu rukuk tu, rukuk atau ibadah. Bukan nak melegakan tulang belakang, dah kebas kaki dan tunggu contohnya imam bacanya lama ke atau apakah. Yang ini tak sah ya, hati-hati. Yang ketiga, ini yang paling utama, at-tumakninah. Tumakninah. Tumakninah maknanya ketika Anda sampai ke bahagian rukuk itu sudah sempurna. Jadi jangan bangkit dulu, berhenti saja. Tumakninah itu kadar dia bacaan subhanallah. Karena baca subhana rabbiyal azim ini
bukan rukun. Tapi hati-hati. Kata Imam Ibrahim Al-Baijuri, kalau anda sengaja memang hari-hari tak baca Subhana Rabbiyal Azim ketika rukuk, Subhana Rabbiyal A'la ketika sujud, boleh saqatat syahadat, boleh gugur syahadat. Alhamdulillah. Walaupun dia sunnah. Jadi ulang balik ya. Mungkin yang pertama tadi, ketika anda rukuk, saya boleh lupa. Ya, bacaannya apa? Bukan baca dulu, tumakninah dulu. Jangan kalau nak baca dulu. Pada masa anda menundukkan dan rukuk tu, bagi tenang. Jangan kalau. Lepas tu, barulah anda baca Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi. Kalau tambah bihamdi boleh, atau Subhana Rabbiyal Azim pun sahaja boleh, atau ada tambahan sebentar lagi, saya akan tambah dengan Allahumma qulli. Tapi ini dalam bab syarat sah dulu, rukuk ni, ini yang paling utama. Dah ada tumakninah. Karena ada orang yang rukuk, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, tak tahu kalau kenapa. Anda tahu orang yang solat seperti itu, dia rukuk tapi tidak ada tumakninah, ini pencuri yang paling buruk kata Rasulullah. Dan kata Rasulullah, aswahun nas as-sariqah alladhi yasriq bis salat. Jangan ibu ayah heran, pencuri ini bukan pencuri duit saja. Pencuri duit itu buruk, tapi ada yang lebih buruk lagi daripada orang mencuri duit. Apa dia? Orang mencuri dalam salat kata Rasulullah. Kata sahabatnya, "Kaifa yasriq bis salatihi ya Rasulullah?" Bagaimanakah orang yang dikatakan pencuri dalam salat? Orang yang mencuri dalam salat itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yutimmu ruku'aha wa la sujudaha. Sujud dan rukuk tapi tak sempurna. Salah satunya adalah tumakninahnya. Dan bahayanya lagi, kata Rasulullah, apabila salat tidak sempurna ni, rukuk dan rukun ni, ini riwayat Huzaifah bin Al-Yaman pernah ra'a rajulan la yutimmu ruku'. Nabi pernah melihat seorang lelaki salat kalut, Allahu Akbar, rukuk tapi tak sempurna. Syarat sah dia tak ada tumakninah itu tadi. Apa kata Rasulullah? Maka masalah itu. Kamu dah selesai salat, kenapa belum solat? Ulang balik solat kamu. Kamu tahu kata Rasulullah, "Lau mutta ala hada, mutta ala hadhihi fitrah allati fattara Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaiha." Kalau kamu mati selepas solat macam ni, kamu mati dan kamu tidak mengikut apa yang aku ajarkan dalam solat ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahaya bab solat ya. Jadi rukuk syarat sahnya tadi ada 3 saja. Pastikan sampai perut tapak tangan, bukan perut jari. Yang kedua, niat kita membungkuk dan rukuk itu hanya ibadah sahaja, untuk rukuk sahaja. Dan yang ketiga, at-tumakninah. Ya, at-tumakninah. Ini rukun dia. Sunnah dia pula. Sunnah apa? Sunnah hayat dia. Membaca tasbih. Membaca tasbih Subhana Rabbiyal Azim atau Rabbiyal A'la. Rabbiyal Azim wa bihamdi. Pada waktu sujud barulah membaca Subhana Rabbiyal A'la. Anda tambah bihamdi lagi afdal. Kalau anda tak tambah pun tidak menjadi masalah. Sebab Rasulullah SAW lamma nuzilat fasabbih bismi rabbikal azim, surah Al-Waqi'ah ni, maka iqra'uha waj'aluha fi ruku'ikum. Baca Subhana Rabbiyal Azim ni pada waktu rukuk kamu. Falamma nuzilat ayat sabbih isma rabbikal a'la ij'aluha fi sujudikum. Baca Subhana Rabbiyal A'la di waktu kamu sujud itu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa kali tuan-tuan dan puan? Minimum, ini sunnah abad ya, sunnah hayat. Minimum 1 kali
Atau sekurang-kurangnya sempurna, tapi belum paling sempurna 3 kali. Kalau nak paling sempurna lagi, kalau dia berjamaah, imam kena dapat persetujuan daripada makmum nak buat lebih tu. Apa kata di sini? Lebih kurang 11 kali. Dan menurut Imam As-Sabaki dalam kitab Syarh Muqaddimah Al-Hadramiyah, bahkan tidak ada had dia. Tapi yang paling rajih dan mu'tamad dalam mazhab Syafi'i, paling banyak sekali, itu paling maksimum anda baca 11 kali. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Okey, ini fiqh dia. Rukuk dan syarat-syarat sah dia tadi sudah kita jelaskan. Kemudian sunnah hayat dia bacaan tasbih itu, dan tasawuf dia. Tasawuf dia ini merujuk kepada fadilat dia. Apa kelebihannya? Kata Rasulullah SAW, innal 'abda idza qama yusalli utiya bi dhunubihi fa wudi'at 'ala ra'sihi. Rupanya tuan-tuan dan puan, setiap kali kita nak solat, pada waktu dia bersedia solat, Allah letakkan rupanya dosa-dosa kita ini di atas kepala dan bahagian leher tengkuk kita. Di situ letak dosa. Kemudian kullama raka'a aw sajada, pada waktu anda rukuk ataupun sujud, tasaqatat anhu, rawahu Ibnu Hibban, berguguranlah, berjatuhan dan dosa di kepala dan tengkuk. Saya ulang, kalau orang nak mengerjakan solat, sebelum dia mula solat tu, rupa-rupanya Allah sudah letakkan dah dosa-dosa dia di mana? Bahagian kepala dan tengkuk leher dia. Apabila dia rukuk, gukurlah dosa-dosa di kepala tadi. Dan apabila dia sujud, juga gukurlah dosa-dosa yang ada di bahagian kepala dan juga di bahagian tengkuk tadi. Yang kedua, tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, ini juga hadis yang sahih riwayat Imam Bukhari dan juga Imam Muslim. Ketika anda membaca Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi, maka tambah dengan Subhanaka. Boleh tulis ya, Subhanaka Rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Ini anda tambah ni bila ketika rukuk dan sujud. Selepas anda baca Subhana Rabbiyal Azim pada waktu rukuk dan Subhana Rabbiyal A'la pada waktu sujud, tambah. Ini maksudnya kalau nak, bukan rukun ya, bukan rukun. Cuma kalau anda kata tak nak tu, pikir dulu kenapa perlu ditambah ni. Tambah tadi apa? Subhanaka Rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli. Rupanya tambahan ini bacaan tasbih, tahmid dan Allahumma ghafirli, kata Ibnu Abbas dan juga Aisyah radhiyallahu anha, pada saat Allah turunkan firman-Nya surah An-Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Saya nak sampaikan bacaan Subhanaka Rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli ini ada relate ya, kaitannya dengan apa? Surah An-Nasr terakhir, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. 3. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Itu yang ada baca tadi, Subhanaka Rabbana wa bihamdik Allahumma ghafirli. Anda jangan baca fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir pada rukuk dan sujud, itu dilarang. Karena tidak boleh anda membaca Al-Quran. Kata Rasulullah dilarang membaca Al-Quran. Nahani Jibril an aqra Al-Quran wa ana rafi' wa sajid.
Jibril melarang membaca Al-Quran ketika rukuk dan sujud. Anda boleh baca zikir dan doa, tasbih. Kenapa? Saya boleh jawab. Kenapa tidak boleh baca Al-Quran ketika rukuk dan sujud? Selain itu memang dilarang oleh Jibril kepada Rasulullah dan seluruh umatnya. Apa sebabnya? Baik kuat. Tak tahu. InsyaAllah boleh tahu selepas ini ya. Jadi Ustaz Zahan, Ustaz InsyaAllah ayat Al-Quran yang merupakan kalamullah. Kalamullah yang paling suci, betul. Dan haruslah meletakkan kalamullah, membaca kalamullah di tempat yang paling juga mulia. Jadi apakah dengan rukuk dan sujud, tuan-tuan dan puan, ini adalah keadaan di mana hamba begitu rendah dan hina di hadapan Allah. Sebab Allah suka sangat orang yang banyak sujud dan rukuk, karena itulah bentuk penghinaan hamba yang paling Allah suka. Jadi kenapa dilarang baca Al-Quran? Apabila Anda baca ayat Al-Quran di tempat yang hina, ini sama maknanya Anda meletakkan ayat Al-Quran di tempat yang Allah hinakan. Maksudnya itu tempat hina bukan azab di sini ya, tempat yang rendah. Anda letak Al-Quran saja, tidak boleh ada tinggi dengan benda-benda lain. Al-Quran itu kena di atas, betul tak? Ini kan lagi bacaan Al-Quran. Jadi sekurang-kurangnya Anda tahu kenapa tidak boleh baca Al-Quran. Kalau Anda baca doa daripada ayat Al-Quran, tidak masalah. Niat Anda baca doa. Tapi jangan sengaja baca Al-Quran ketika rukuk dan sujud. Sebab tu Nabi baca Subhanaka Rabbana wa bihamdik. Kenapa tak baca saja langsung surah An-Nasr itu? Sabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ayat Al-Quran Anda tidak boleh baca ketika rukuk dan sujud. Maka ada ganti dengan tasbih atau zikir serta doa. Jadi apa kaitannya tuan dan perempuan? Ayat ini dengan tasbih yang dibaca. Rupanya pada waktu diturunkan surah An-Nasr, ini saya rasa pernah saya sampaikan kepada kita semua. Ketika itu Ibnu Abbas dibawa oleh Umar bin Khattab untuk ikut sekali meeting bersama dengan sahabat-sahabat yang senior untuk bertanya dan diskus musyawarah apa tafsir yang tersurat dan tersirat di dalam surah An-Nasr itu. Idza jaa nasrullahi wal fath. Maka pada waktu Umar kumpulkan, maka satu daripada orang yang ikut musyawarah itu seorang Ibnu Abbas yang masih muda. Dia masih teenager. Yang lain semua sudah senior dah. Kiranya pangkat-pangkat ayah Ibnu Abbas lah. Maka sahabat yang lain pun komplain kepada Umar, Ibnu Abbas ini kan sebaya anak-anak kita. Jadi yang dia nak ikut ni bukan calon-calon musyawarah ni. Ini kita nak bincang ayat Allah, firman Allah ni. Rasanya tak patut dan tak layak lah orang muda yang sebaya dengan anak kita nak ikut. Ini yang saya katakan terus terang kepada anda. Sekali lagi saya ulang, don't judge a book by its cover. Jangan sekali-kali anda menjudge dan menghukum seseorang daripada luaran dia. Ini tak berapa nak berilmu ni, ini tak berapa nak hebat ni. Anda jangan perhatikan siapa yang mengajar, tapi yang anda perlu perhatikan apa yang dia sampaikan. Kualiti, bukan person. Kalau person lah, kalau orang lah pegangan anda untuk belajar, maka siapa saja boleh baru pakai dengan cuba dengan semua itu. Maka saya minta maaf, bukan saya nak merendahkan dalam bab pakaian tadi, bukan. Itu juga bagus ya, itu juga termasuk daripada sunnahnya. Cuma jangan anda meletakkan orang yang tak berapa nak ni pakai dia sedang ilmu, minta maaf. Jangan. Sama seperti Ibnu Abbas tadi. Maka kata Umar, saya lebih tahu. Saya tahu Ibnu Abbas yang kelebihan dia. Kata Umar. Maka apabila mereka berkumpul dalam meeting tadi, ditanyalah, okey para sahabat, apa yang anda pahami tentang ayat ini? Oh, dalam ayat ini kata para sahabat, idza jaa nasrullahi wal fath. Apabila Allah sudah datangkan pertolongan, maka ketika itu kita dapat menaklukkan kota Mekah. Karena pada saat Umar berkumpul dengan sahabat ini, Mekah belum ditaklukkan lagi. Kemudian sahabat yang lain, kamu bagaimana? Oh, di sini
Allah mengatakan kalau kita sudah dapat taklukkan kota Mekah, maka ramai nanti orang akan berduyun masuk ke agama Allah. Kemudian ditanya lain, ada yang diam, tak boleh jawab. Maka sampai kepada kita Ibnu Abbas. Macam mana menurut kamu Ibnu Abbas? Ini riwayat Imam Bukhari ya, Ibu ya, hadis ini dan asar ini. Adakah kamu berpikir dan juga nak maknakan ataupun memahami daripada surah An-Nas itu seperti yang paci-paci yang sahabat-sahabat yang lain sebutkan? Dan kata Ibnu Abbas, jadi macam mana? Allah mengatakan idza jaa nasrullahi wal fath. Maksudnya wahai Umar, kata Ibnu Abbas, isyarat ila qurbi ajalika. Wahai Muhammad, kata Allah, apabila sudah datang pertolonganku dan sudah ditaklukkan kota Mekah, itu bertanda ajalmu sudah dekat. Semua terdiam. Kenapa? Karena kalau sudah ditaklukkan kota Mekah, ini bermakna risalah sudah habis. Apabila risalah sudah selesai, maka Rasulullah akan kembali ke Rafiq al-A'la, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kaitannya dengan rukuk tadi, tuan-tuan dan puan-puan rahmat Allah, apabila sudah datang pertolongan Allah, sudah dapat ditaklukkan kota Mekah, ini pertanda ajalmu sudah dekat. Dan pada saat itu akan ramai sekali manusia masuk ke dalam agama Islam, dan banyak sekali mereka bertanya tentang agama Islam, tentang agama Allah. Selagi ada sisa-sisa hidup Nabi tadi, akan ramai orang tanya soal kepada kamu, dan kamu juga akan banyak mengajarkan orang yang bermasuk Islam ini. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Oleh karena itu wahai Muhammad, kata Allah, kalau kamu dah tahu itu pertanda ajalmu sudah dekat, fasabbih, banyakkanlah bertasbih dan memuji aku serta meminta ampun dan beristighfar kepadaku, kata Allah. Barulah Allah kata pada akhir ayatnya, innahu kana tawwaba. Jadi apabila Aisyah mendapati isu ini, kata Aisyah radhiyallahu anha, istri Rasulullah, lamma nuzilat hadhihi as-surah, ketika Allah turunkan surah ini, surah An-Nasr ini, kata Aisyah radhiyallahu anha, ma ra'aitu, aku tidaklah mendapati sepanjang Nabi salat selepas Allah turunkan ayat ini, tidak pernah saya mendapati Nabi tak baca subhanaka rabbana wa bihamdik Allahumma ighfirli. Pada waktu bila? Terutamanya pada waktu rukuk dan sujud. Ibu ingat tak tadi saya katakan akhir-akhir penghujung umur manusia tadi, umurnya berapa? 60 atau 70 tahun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada umur berapa diwafatkan oleh Allah? 63 tahun. Dan ada perbezaan para sahabat dan juga al-mufassirun bila turunnya ayat ini. Imam Qatadah mengatakan 2 tahun lagi Nabi nak wafat, ayat ini diturunkan oleh Allah. Dan kata Umar pula, ayat yang diturunkan pada masa Nabi menunaikan Hajjatul Wada pada tahun ke-10 Hijrah itu. Walau bagaimanapun surah ini diturunkan tentu sebelum Nabi wafat, dan Nabi amalkan tadi ini sepanjang hidup Nabi sampai wafat. Saya mau tanya, Ibu Ayah, saya tidak katakan ini rukun ya, tapi selepas Anda tahu hadis ini, agak-agak nak amalkan tak? Nabi ya Allah yang maksud, yang takkan mungkin ada dosa dan pasti bukan hanya masuk syurga, yang buka pintu syurga sampai mati, sampai wafat. Kalau Nabi rukuk dan sujud baca subhanaka rabbana wa bihamdik Allahumma ghfirli, ini
menjadikan kita lagi yang dirahmati Allah. Saya rasa boleh hafal kok, ya. Insyaallah ya. Subhanaka Rabbana wa bihamdik Allahumma firli. Ingatlah, sepanjang hayat Nabi masih ada tersisa umur itu, tak pernah, kata Aisyah, Nabi tak baca dalam solatnya tasbih. Jadi jangan tunggu 60 tahun pula baru nak amalkan benda ni. Kita tak tahu ajal kita, betul tak ibadah dan rahmat Allah. Dan saya yakin ada juga di antara kita di sini sudah lebih umur 60 tahun, ya, ada 70 tahun. Jangan perli Ustaz ya. Memang 70 tahun tapi kami masih kuat lagi. Saya tidak perli. Cuma nak mengingatkan sahaja. Allah Akbar. Nah, umur 60 tahun sampai 70 tahun inilah batas umur umatku. Tak kira ya, saya secara pribadi Anda umur 40 tahun dan 30 tahun pada hari ini, buatlah. Nabi saja selepas turun ayat ini tak pernah miss sampai mati. Maka kita ada peluang, wallahi saya katakan, peluang. Sebab apa? Ketika Anda baca Subhanaka Rabbana wa bihamdik, hanya Engkau ya Allah. Itu Tuhan yang Maha Suci. Mustahil ada cacat lain dan kurang ya Allah. Itu maksud tasbih itu. Wa bihamdik, hanya Engkau satu-satunya zat yang berhak untuk dipuji Allah. Allahumma ghfir, maka ampunkanlah dosa hamba ini ya Allah. Karena satu-satunya tuan-tuan, kalau melibatkan hak-hak Allah dosa itu, Anda dapat lakukan dengan taubat nasuha. Banyakkanlah bertaubat kepada Allah. Sebab Rasulullah mengatakan, ya ayuhan nas tubu ilallahi wastaghfiru. Wahai seluruh manusia. Kenapa Nabi sebut an-nas, bukan orang yang beriman? Karena Nabi sebut an-nas, manusia di sini, tak kiralah setinggi apapun ilmumu, tak kira setinggi apapun amal solehmu dan ibadahmu, kata Rasulullah, selagi kamu manusia, kata Rasulullah. Tubu ilallah wastaghfiru. Bertaubatlah engkau kepada Allah dan meminta ampun kepadanya. Kita dah bincang tempoh hari apa perbezaan taubat dan istighfar. Fa inni la atubu ilallah wastaghfiru fil yaumi asmarra. Karena aku, kata Rasulullah, dalam satu majlis tidak kurang bertaubat dan beristighfar kepada Allah 100 ataupun dalam riwayat yang lain 70 kali. Jadi taubat maknanya ibu yang dirahmati Allah wajib ya. Ketika bertaubat, nomor 1 nih syarat dia mengiktiraf dan menyesali yang kita dah buat. Anda dan saya mengiktiraf tak selama hari ini ada banyak kelalaian menunaikan ibadah kepada Allah. Iktiraf, baru akan datang penyesalan. Sebab tu ada orang yang berdosa tapi dia tak rasa menyesal, sebab dia tak mengaku, maka takkan diterima taubatnya. Jadi syarat sah taubat tu, rukun dia yang pertama tu an-nadam wal i'tiraf. Anda dan saya kena iktiraf, mengaku. Barulah selepas mengaku itu akan muncul penyesalan. Memang yang Anda tinggalkan itu mungkin bukan fardu, tapi Anda tak rasa menyesal. Menyesal kenapa? Menyesal karena lalai. Sebab itu taubat itu dua. Taubat anil dzambi, taubat daripada dosa, taubat anil ghaflah, taubat daripada lalai. Semalam saya boleh beribadah ya Allah, bersedekah, baca tasbih, baca Al-Quran ya Allah. Saya boleh kurang-kurangnya saya menangis ya Allah, mengenang air mata saya ya Allah. Tapi kenapa lah saya ada penyesalan ada? Saya kembali kepada ya Allah. Ibu Anda tahu apa maksud taubat? Taubat itu maknanya ar-ruju' ila Allah ba'da bu'di al-'abdi anhu. Anda dan saya kembali dekat kepada Allah selepas kita jauh. Itulah maksud taubat, kata Al-Imam Al-Qurtubi. Jadi taubat ini kembali apa? Kembali mendekatkan diri kepada Allah selepas kita jauh darinya. Itulah taubat. Dan nasuha
Ini pastikan memenuhi syarat-syarat dan rukun-rukun setiap taubat tersebut. Oke, jelas? Rukun fiqhnya sudah kita bincang tadi, syarat-syarat sah rukun ni. Kemudian bab tasawufnya juga, termasuklah tasawufnya ibu ayah yang dirahmati Allah. Ingat, rukuk dan sujud tadi kata Imam Al-Ghazali, posisinya seperti apa kalau tubuh manusia? Seperti mata dan telinga. Kalau anda tidak sempurnakan rukuk dan sujud, ini samalah maknanya manusia itu cacat mata, penglihatan dan pendengaran. Itu tasawufnya. InsyaAllah pada pertemuan berikutnya kita akan teruskan nanti rukun yang keberapa? Yang keenam, yaitu al-i'tidal. Ya, al-i'tidal, apa hikmahnya, apa syarat-syarat sahnya dalam fiqh, dan apa yang perlu kita baca. Rabbana walakal hamdu, lakal hamdu ya Rabbana. Ada beberapa ayat yang boleh anda sebut ketika anda i'tidal, insyaAllah. Jadi sekali lagi saya ulang, ibu yang dirahmati Allah, dalam bab ini memang kita pun tak boleh nak kalut, sebab dia sangat-sangat memerlukan masa. Tapi kalau sekiranya ibu ayah dah rasa kami dah boleh tahu dah semuanya Ustaz, sampailah kepada salam itu, maknanya kita boleh saja kita advancekan tajuk kita. Tapi rasanya perlu tak kita ulas satu persatu ni syarat-syarat sah ini ya, karena nanti dalam bab salam itu juga ada syarat-syarat sah dia. Boleh jadi anda pada waktu suatu salam itu tak sah. Jadi Assalamualaikum, jadi ada lebih kurang 10 syarat-syarat sah salam ni. Tak apa. Ya, saya anggaplah ibadah yang dirahmati Allah yang kita ulang kaji untuk menambah kalau memang ada yang terlepas makan selama hari ini. Ingat, 13 rukun solat kita sudah jelaskan 5 daripada 13 tersebut. Ada baki berapa lagi? Ada 8 lagi. I'tidal, sujud, duduk yang antara dua sujud, kemudian nanti tasyahud. Dalam tasyahud ni juga, sebab ada 3 rukun qauli dalam solat yang amat penting, termasuk juga salam, takbiratul ihram, kemudian bacaan al-Fatihah dan tasyahud yang terakhir. Maksudnya apa? Ini syarat sah dia sebiji seperti al-Fatihah dan takbiratul ihram. Jangan baca lebih kurang. At-tahiyyatu. At-tahiyyatu. Ya, ada cara baca dia, makhraj dia. Sebab syaddah dia anda baca pada waktu syaddah dia. Yang tidak ada syaddah jangan pandai-pandai disyaddahkan. Berubah makna tasyahud itu tuan-tuan perempuan, berubahlah tasyahud akhir itu, maka batallah rukun tasyahud itu langsung dan tadi. Karena tasyahud terakhir ini adalah rukun dalam salat. Ingat, rukun tasyahud ini ada 4, duduknya, bacaan tasyahudnya, salamnya, dan salawat kepada Rasulullah SAW. Jika lo tak tahu nanti ini, mana boleh mengetahui ibadah terhadap insyaAllah kita belajar ya. Boleh ya, sabar. Kita tidak boleh terlalu kalu sangat. Sebab itu saya buat slow sedikit goyang dah supaya boleh paham betul ya, insyaAllah. Baik, sebelum saya tutup majlis kita, ada soalan tak? Silakan puan. Rapat maksudnya. Iya. Kena ke tempurung dulu. Oh. Iya. Maknanya tak sampai tangan tu ya, tak boleh sampai perut tapak tangan ni ke tempurung lutut tu ya, ya. Tadi saya katakan bukan menjadi syarat sah rukun tu anda meletakkan perut tapak tangan.
Tapi syarat sah dia Anda sudah yakin dengan kadar Anda membungkuk itu memang sampai perut tapak tangannya. Itu saja syaratnya. Ketika ibu katakan tadi tak sampai, tak boleh nak sampai tapak tangan. Tapi pada waktu ibu membungkuk tu, ibu yakin tak kalau tidak ada halangan memang sampai tapak tangan tu? Boleh paham ya jawaban saya? Okey. Ibu nak masuk ke sini, kalau ikutkan ya kesempurnaan yang ibu tanya ini kan adalah sempurna daripada sunnah hayat itu. Jadi berdiri, kalau nak paling sempurna sekali dalam bab rukuk ini, betis dan paha tadi tegak lurus. Betis dan paha tegak lurus. Kemudian jarak antara satu kaki dengan kaki kanan dan kiri shibrun, sejengkal. Dan tapak tangan ini Anda renggangkan, tapi jangan terlalu dalam. Renggangkan pertengahan saja dan menghadap ke kiblat. Ini sunnah-sunnah dia, ibu ya. Tapi ingat, kalau Anda tak buat benda itu, asalkan ibu yakin memang sampai pertapak tangan ini, maka sudah sah dah rukuk Anda. Coba tangan sakit ke atau ada masalah di lengan ke dan lain sebagainya, ada unsur syarat, asalkan Anda yakin dalam diri Anda, ya saya bungkuk ini memang sampai pertapak tangan saya. Kemudian pandangan dalam sholat yang paling afdalnya ketika Anda sujud dan rukuk itu tentunya melihat ke tempat sujud Anda tadi. Untuk perempuan, ibu ayahnya sudah belajar saya rasa, ada ya al-umur tukhalif al-mar'ah ar-rijal. Beberapa perkara yang membezakan antara lelaki dan perempuan dalam ilmu fiqh, ya dalam mazhab Syafi'i ada 5. Di antaranya ketika Anda rukuk perempuan, maka dia hendaklah dia intimam, dia rapatkan ya lengan ni, siku ni dengan dia punya lutut tadi. Sama juga ketika dia sujud. Kalau lelaki kan renggangkan macam ni, kalau perempuan rapatkan. Ini sunnahnya ya, ini sunnahnya untuk perempuan. Sama juga kalau sekiranya ada berlaku kesalahan kepada imam, maknanya kalau lelaki baca subhanallah, ini afdal fathu al-imam namanya. Tapi tidak boleh ya ketika Anda mendapati imam salah, Anda baca subhanallah, niat Anda nak tegur batal. Karena niat tegur itu bercakap. Walau Anda menggunakan perkataan subhanallah, harus niat Anda zikir al-fathu al-imam. So kalau perempuan dengan menepuk tangan. So tepuk tangan tasfik ni juga ada syaratnya. Tidak boleh Anda, kalau Anda lakukan ini tambah lagi yang buat macam bermain, boleh batal. Jadi dia dalam mazhab Syafi'i, tapak tangan ni kalau Anda nak gunakan tapak tangan kanan, maka yang Anda pukul ni zahir. Atau jangan sama, maka kita tekan juga. Ini saya yakin Anda sudah belajar mungkin, tapi itu tambahan ya, itu sunnah ya. Jadi bezanya kalau perempuan, kalau mendapat imam dia salah, dia tepuk tangan. Atau kalau lelaki baca subhanallah. Boleh paham ya ibu ayah ya? Insyaallah ya. Baik. Nanti kita akan teruskan nanti gambar sujud. Oke, ibu yang bertanya ibu, sudah jelas ya ibu soalan ibu ya? Alhamdulillah. Yang penting kadar Anda rukuk itu memang Anda yakin bahwa sampai tapak tangan ini. Bukan menjadi syarat Anda kena letakkan tapak tangan ke rukuk itu. Karena syarat dia adalah membungkuk itu, bukan letak tangan. Bungkuk itu yang menyampaikan kadar bungkuk itu tapak perut tangan kita. Syarat sah daripada rukuk yang kita lakukan. Oke, ada soalan lain di bawah Anda? Jelas ya? Dan tak sabar ikan kami dah keluar dari dosa dan cahaya dah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca kafarat majlis. Subhanallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'na fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.